Estasionamentu ba bus Babadook Express no Damri la iha, tanba governu halo jestaun la di'ak. Bis Babadook Express ne'ebé lansa ona iha loron 30 fulan Marsu liubá, hodi halo operasaun entre Timor-Leste no Kupang, Indonézia, maibé governu la prepara infraestrutura bázika ho adekuadu atu bele fasilita bis refere. Diretór Ezekutivu Fórum Organizasaun Naun Governamentál Timor-Leste, Valentim da Costa Pinto, esplika, situasaun ne'e akontese tanba governu la fó prioridade ba asuntu ne'e, maske atu diversifika ekonomia rai-laran. Agora, ne'e la'ós governante sira-nia prioridade mak la iha, jestaun ba prioridade la iha. Kualkér oportunidade mai ita simu de'it, simu de'it, ita halo de'it, mas ita-nia jestaun prioridade la iha. I ne'ebé mak ita halo uluk, para ita bele fasilita ita-nia kooperasaun servisu investimentu sira-ne'e bele la'o di'ak. Ita mós tenke gaña buat ruma husi kooperasaun ida-ne'e. Labele fó vantajen ema horuk hotu ita-nia rekursu ne'e ba hotu. Ne'e. Jadi, ne'e buat ida ne'ebé ke hanoin governu tenke sériu, tenke haree didi'ak, tanba ida-ne'e la fó vantajen. Se lae ne'e, sira sei domina hotu ita-nia investimentu sira-ne'e, ita-nia empreza nasionál sira sei sai hanesan grupu segundu iha ita-nia rai. Ya. Ne'e ami-nia esperansa. I governu tenke investe, hadi'a fasilidade ita-nia setór be fatin sentru turizmu sira-ne'e tenke hadi'a para ita bele atrai ema barak sei bele mai vizita ita-nia rai. Antes ne'e iha entrevista ho Diretór Jerál Transporte no Komunikasaun konfirma kona-ba terminál ba autokarru Damri iha hela opsaun tolu mak hanesan Timor Plaza, Sentru Konvensoens Dili no Portu Dili, maibé provizóriu autokarru refere sei hatún pasajeiru sira iha Timor Plaza, no bis hirak-ne'e sei bá para iha Ministériu Transporte no Komunikasaun. Autokarru Babadook Express no Damri sei hahú operasaun Dili Kupang, maibé realidade governu seidauk iha desizaun serteza ba terminál autokarru Damri ne'ebé sei halo operasaun husi Kupang mai Dili. Gasparina de Souza, Dilma Suzeti, GMN.